omnye umuntu usekwintwasahlobo, omnye umuntu usebusika. But we differ because singabantu abadifferent ebomini. Uthixo usibabala ngosibabala kwaye iijeni zethu azifani. Isizini zethu ngekho asoze zifane, ewe zingafana in nature because siphila kulo mhlaba okwangoku sikwintwasahlobo like water. But ebomini bakho you might be in summer. Ithi ke loo nto kum into yokubana xa sikwintwasahlobo indixelela loo nto ukubana ispring siyeza, mhlawumbi amagqabi obomi bakho awuyile ngoku, kodwa kuzispring apho uzawuthi ublume uvele into entsha ebomini bakho. Ungomnye umculi xa eculayo athi kuwe yonke le nto ndigqithe kuyo, kodwa wena Thixo nabantu bakho ngamaxesha onke. And therefore, through all of this, just know that Thixo is going to prepare a table, and not just a table. The time is going to get banquet. It's a feast that is well prepared. Sisidlo esilungisiweyo into yokubana awena uhleli uziva into yokubana nyhani mna ndiyiguest etafileni. Kukho imini singamenywa kwezinye iitafile, and that is fine. Ndikhe ndabona into ebhaliweyo kwathiwa xa ungabizwanga sukuya, xa ungaxelelwanga sukuza, because ayifuni awungeni indawo but hlala kule ndawo uThixo abeke kuyo. UThixo is going to prepare a table for you. He's going to prepare a banquet for you. Apho izitha zakho zizawubukela zizibuza into yokubana njani uloli, njani uloli. Uzibone na uthwesiwe uhleli kwezaa zitulo ziye zibe mhlophe kwindwi bathanda yakuzo kwezi event, fika kwitulo esitulo esimhlophe ehleli i-guest of honor. Uthixo usifodile isitulo sakho siyeza. Sidlule ezintweni ezinzima, kodwa uthi umculi njalo siyanqoba, because 3 days uThixo okanye uYesu uye wavuka. And then siphinda ngalaa line ithi kwelaa tulo sakuvuka nathi ngoko thina